Ил Түмэн ахсынньы сүрбэ үһүс күнүгэр олохтоох бэйэни салайыныы туһунан республика сокуонун бүтэһиктээхтик ылынна. Бу биһиги хайдах тэриллэн олоруохтаахпытын уонна олохтоох былаас талыллар саҥа бэрээдэгин регламенныыр сокуон ааһан эрэр сылга элбэх дьүүллэһиини мөккүөрү таһаарда. Ол түмүгэр Саха сиригэр икки таһымнаах бэйэни салайыныы оннунан хаалла, барыта 145 муниципальнай тэриллии, ол иһигэр 34 муниципальнай оройуон, икки куорат уокуруга уонна 409 поселение уларыйбакка хааллылар. Ол эрээри кинилэр баһылыктарын талыы саҥа бэрээдэк олохтонно, ол хаһааҥҥыттан үлэлээн барарый, Дьокуускай уонна Өлүөхүмэ баһылыктара хаһан уонна хайдах талыллалларый, олохтоох бэйэни салайыныы уорганнарын боломуочуйалара хайдах тыырылларый. Дьаныһан туран хаалларбыт икки таһымнаах бэйэни салайыныыбыт төһөр баар буолуоҕай диэн ыйытыыларга бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсэтиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибит аһаҕас эфиргэ үлэлииринэн кыттыһарга, санаа үллэстэргэ ыҥырабыт. Бүгүҥҥү бириибитин олохтоох бэйэни салайыныы сокуона ылылынна диэн ааттыыбыт. Онуоха төрдүн 239 97 студияҕа нүмер уларыйбат. Эһиги эрийэн санааларгытын үллэстиҥ. Итиэннэ 8914 279 сүрбэкки 62 диэн нүмеринэн Макс Ыһырыы көмөтүнэн биһиги эһиги ыйытыы, этии, санаа үллэстиигитин үөрэ-көтө тутуохпут уонна төһө кыларын эфиргэ барытын таһаара сатыахпыт. Онуоха кыттыһарын диэн ыҥырабыт уонна бүгүҥҥү ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн олороллор Владимир Михайлович Прокопьев, Ил Түмэн олохтоох бэйэни салайыныыга сис комитетин председателэ. Төкөөнөн. Макар Макарович Яковлев, Россия Федерациятын үтүөлээх юриһа, Саха Республикатын үрдүкү сэбиэтин председателин солбуйааччы. Төкөөнөн. Афанасий Иванович Старостин, Саха Республикатын Ил Дарханын уонна бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын олохтоох бэйэни салайыныы боппуруостарыгар департаменын салайааччытын солбуйааччы. Түгэн. Түгэн уонна Владимир Владимирович Птицын Саха Республикатын муниципальнай тэриллиилэрин сэбиэтин толорооччу директора. Здорово. Түгэнэн уонна Алквиад Александрович Тарасов Ил Түмэн дьокутаата. Үтүкэһэн. Табасан туран кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эһиэхэ баргытыыр эҕэрдэ. Онотон бу икки сүрбэ биэс сыл биир саамай дьон эргэ болҕомтотун тардыбыт уонна элбэхтэ мөккүспүт, дьүллэспит, ырытыспыт сокуонун барыла бу билигин ахсынньы хүрбэһис күнүгэр бүтэһиктээхтик ылынна диэн манна сокуон хаһааҥҥыттан үлэлээн барарый диэнтэн саҕалыахха эрэ Владимир Михайлович Сөтөгүлүтүү кэһиннэн сокуон барыла сорох дьон баҕар ситэри өйдөөбөккө билбэккэ дьэ буолуон сөп бэт уһуннук дьүүллэһилиннэ. Ол курдук өссө үрбэккэ ыллаахха тохсунньу ыйга федеральнай сокуон барыла ылыллыбыта уонна почти түөрт сыл буолан баран Бу быйыл кулун тутар ыйга 33 нүмэрдээх диэн ааттанан олоххо киирдэ уонна бэс ыйын 19 күнүттэн үлэлээн киирэн барда. Ол иһин бу республика Ил Түмэнэ дьаныһан үлэлэһэн элбэх бу тугу үөрэтэн баран араас субъектары араас баар сокуонна үөрэтэн туран бу республика Ил Дарханын уонна правительствотын дьаһалтатын чуолаан департаменын кытары үлэлэһэн бу барылы билэргэ курдук алтынньы бүтүүтэ киллэрбитэ. Ол кэннэ сэтинньи бүтүүтэ бастакы ааҕыллан турар. Оннуттан билигин бу эппитин курдук үһү сыыла ахсынньыга бокуон ылылынна. Онон тохсунньу маҥнайгы күнүттэн үлэлээн барыахтаах. Ол эрэн боломуочуйалаах чааһа федеральнай окуоҥҥа ыйыллыбытын курдук, кэлэр сыл тохсунньу маҥнайгы күнтэн сүүрбэ сэттэ алтан үлэлиэҕэ. Аканкаш, биһи дьоммутугар баһарын биэриэххэ эрэ, бу сокуон ылыллыыта биһиги хайдах дьайыаҕай? Уонна биһи хайдах өйдүөхтээхпитий? Сокуон сорохтор этэллэр, бу Айсен Сергеевичка ананан оҥоһуллубут сокуон диэн. Итини мин улаханнык сөбүлэспэппин. Сокуон биир киһиэхэ анаммат. Сокуон республика барытын туһатыгар ылыллыахтаах. Уонна ол кылгас кэмҥэ дьайбат. Ити биһи ылбыт сокуоммут 24 диэн сыл үлэлиэҕэ. Тоҕо быыһыгар эмиэ чочуллуу баар буолуо. Инньэ гынан сокуон хайдах да биир киһи туһугар буолбат. Ону өйдүөххэ наада. Уонна сокуон ылыллыыта уһун кэмҥэ чочулунна. Инньэ мин хитэрэн этиэм этэ, холобура Алексей Ильич уонна Владимир Михайлович уонна мин буоламмыт уонтан тахха оройуону кэрийдибит. Киин оройуоннары барытын онно туох баар депутаттар бары кытыннылар, главалар бары кытыннылар, общественность бары кытылынна, кытынна. Онон сокуону алдьархай үчүгэйдик илдьиритэн кэпсээтилэр. Алексей Ильич сахалыы да нууччалыы даҕаны олох ыпсаран кэпсиир. Владимир Михайлович буоллаҕа сахалыы да нууччалыы да ыпсаран кэпсииллэр. Онно мин көмө-ама буола сылдьыбытым. Онон билигин этиэхпин баарым депутаттарбыт хата бэйэбитин үөртүөх курдуктар. Ол курдук үчүгэйдик өйдөөбүттэр сокуону. Отонук иһиттэн өйдөөтөххө эрэ Иһиттэн өйдөөбүттэр. Ати билигин икки куорат баһылыктарыгар олоҕураммыт ити быыбар үлэтин кэпсэтиэххэ. Биһи манна эмиэ бириилэрбитигэр элбэхтэ кэпсээбиппит ити быыбарга эмиэ элбэх ыйытыы турбута. Өлүөхүмэ уонна бу Дьокуускай куорат баһылыктарыгар кэлэр сыл хааллаты бастакы ыйдарыгар тохсунньуга онукулун тутарга муус устарга дии ити буолаллар. Итиннэ хайдах оччо буолар? Хаҥа сокуон быһыытынан талыыбыт хайдах буоларый? Так мин эппиэттиим үтүөкээнин ити Дьокуускай куорат холобура премьеригэр эттэххэ бити 33 федеральный хокуоммутугар конкретно чопчу хурлаһыдьар бу Россия административнай хантырдара Илдар Ил Дархан холобура республика дьаагар этэр буоллаххына, Саха Республикатын Ил Дархан иккитэ киллэрбит кандидаттан талыллар диэн депутаттарынан. Ити холобура Дьокуускай өттүгэр административный центр субъекта Российской Федерации диэн ааттанар. Итинник же туох механизм Саха Республикатын сокуонугар итинник ылылынна. Атын куораттары этэр буоллаххына, куорат чааһыгар ити Өлүөхмэни этэн аардыҥ диэһэп, Өлүөхмэ куората. Ити городское поселение буолар. Кини механизма да атын. Ити Дьокуускай куорат механизмынааҕар уонна оройуон баһылыгын талы механизмынааҕар кини холобура Өлүөхмэ куората эбэтэр атын городское поселение, сельское поселение конкурснай хамыыһыйа үлэтин түмүгүнэн талыллыы буолар. Талыллыы буолар, биир талыллыы диэбит. Ити быыбар, ити норуот талбыт оройуон сэбиэт депутаттара син биир талы бэрээдэгинэн бараллар. Итинник же уларыйыы буолуоҕа, онтон быыбар ханнык көрүҥэ, ханнык уровеньтан тутулуга суох аныгыскы сылга, 26 сылга ыытыллыахтаах быыбардар буолуохтара. Ити хаҥ сокуон ирдэбилинэн ол Владимир Михайлович эппитин курдук тохсунньу маҥнай күнтэн үлэтигэр киириэҕэ. Ол аата судургутук өйдөөтөххө, Дьокуускай куораты билигин депутаттар эрэ талаллар. Депутаттар талаллар. Дьокуускай куоратын Дууматын депутаттара, оройуон баһылыгын Хэбит депутаттара, оройуон Хэбитин депутаттара талаллар. Ити икки көрүҥҥэ Дьокуускай куоракка уонна оройуон таһымыгар, баһылыгар Ил Саха Республикатын Ил Дархана иккиттэн уратыта суох кандидаты киллэрэр, онтон талаллар. Ол кандидаты эппиппит курдук туохтар киллэрэллэр дии, партиялар киллэрэллэр диэппит дии. Итиннэ арый туохтаах биһи дьоммут сороҕор нэһилиэк таһымыгар, улуус таһымыгар хайда буолуохтааҕын баҕар хитер быһаарылла илик буолуон сөп, быһаара илик буолуохпутун сөп. Нэһилиэк таһымыгар баһылыкка туруон баҕалаах дьоҥҥо туох да хааччах суох. Ким баҕарар Баһылык буолуом онно бэлэммин диэбикки бу тэриллибит хамыыһыйаҕа бэйэтин кандидатуратын киллэрэр. Онно нэһилиэк даҕаны ханнык да партия даҕаны ким даҕаны эбэһээт кэлэрэ диэн суох. Ким баҕарар бэйэтин кандидатуратын туруоран сөп, партия туруоран сөп, бу совет умсуу да киллэрэн ким баҕарар киллэрэн. Туох да хааччах суох. Биһиги сокуоҥҥа бу нэһилиэк баһылыга ким буолуоҕуй сөбүй диэҥҥэ сүгүн хааччахпыт диэн 21 сааһын туолбут буолуохтаах уонна сууттамматах буолуохтаах. Уоннааҕытын барытын бу киһи хайдах киһи буолуохтааҕый, биһи хайдах киһини баһылыкка көрөбүтүй диэҥҥэ туох үөрэхтээх, туох идэлээх, вот төһө үлэлээбит буолуохтааҕын иһин барытын нэһилиэк бэйэтин устаабын уонна оҥорбут бэрээдэгин быһыытынан барыахтаах. Сөп. Ону буолла ити этиллибитин курдук биһи арый быһалаатыбыт быылах дигинэн итини өссө ытыахпыт, эргиллэн кэлэ туруохпут. Ону буоллаҕына онон нэһилиэк баһылыгын быһаарыы талыы нэһилиэк бэйэтин илиитигэр буолла. Нэһилиэк иһэр быһаарыллар. Тоҕо? Тоҕо эттэххэ тэриллэр хамыыһыйа хас киһилээх буолуохтааҕын. Манна кимнээх киириэхтээхтэрин бу нэһилиэк бэйэтин иһигэр быһаарыллар. Ону дьаһалта Онно эбэн биэрэр бу улуус баһылыга бу хамыыйаҕа бэйэтин дьоннорун килэрэ бырааптанар. Онон буоллаҕына дьэ ити эппитим курдук төһө аастаах, хайдах үөрэхтээх киһи буоларын бэйэлэрэ быһаараллар. Тоҕо диэтэххэ сорох нэһилиэккэ булгу үрдүк үөрэхтээх буолар ирдэммэт. Владимир Михайлович, ол ата устаап уларыйыахтаах буолла дии Биллэн турар. А то вот ол хаһан уларыйарый? Ол устаа буоллаҕына, сокуон этэринэн. Сокуон ылыллыбытын кэнниттэн үс ый буолан үс ыйыгар уларыйыахтаах диэн. Үс ый иһигэр. Да. Онон буоллаҕына ол эрэн боломуочуйалаах чааска элбэх уларыйыы киирэн иһэбэстэн устаабы хос-хос көрөөһүн бара туруоҕа. Балайда уһун кэмҥэ кэлэр сыл устата үлэ барыахтаах. Очо быһаччы эттэххэ Өлүөхүмэҕэ билигин депутаттар талаллар. Уруккулуу буолбатах, бу хаҥа сокуонунан талар буоллахтара дии. Оннук. Оннук оратыгар. Оннук. Хаҥа Акидда онон уже хаҥа сокуонунан барар буолла. Уопсайынан онтон көрөөччүлэргэ быһааран этэр буоллахха онтон бу туохпутугар хокуоммут үлэҕэ киир хаҥа хокуоммутунан быыбар бу баһылыктары талааһын системата уларыйда. Ол курдук буоллаҕына урукку өттүгэр нэһилиэнньэ барыта талар буоллаҕына билигин ханнык баҕарар таһымнаах муниципальнай образованиеҕа баһылыктарын депутаттар талаллар. Ол гынан баран манна депутаттарга баһылык баһылыкка кандидаттары киллэрии механизма хас муниципальнай образованиеҕа аайы араас-араас. Муниципальнай оройуоҥҥа уонна этиллэн аһарбытын курдук городской округка Ил Дархан киллэрэр иккиттэн итэҕэһэ суох киһини. Онтон буоллаҕына сельскэй уонна городской поселениеҕа конкурсная комиссия киллэр. Отонун нэһилиэнньэ эмиэ туруорун сөп буолаа бу маннык. Нэһилиэнньэ нэһилиэнньэ туруоруон сөп. Биллэн турар нэһилиэнньэ городской уонна сельское поселениеларга нэһилиэнньэ кандидат бэйэтэ напрямую туруорунуон сөп. Онтон буллаҕына туох өттүгэр оройуон уонна городской округ таһымыгар нэһилиэнньэ бу ааттаммыт этиллибит сокуоҥҥа ыйыллыбыт субъектар нөҥүө бэйэтин кандидаттарын эмиэ туруоруон сөп. Владимир нэһилиэк баһылыктар төһө өйдөөтүлэр? Нэһилиэк баһылыктар тута өйдөөн баттан бастатан туран үтүө киһини киһинэн булаана туох булла ди. Бу бастакы эпиирдэрбитигэр бу кэпсэтэрбитигэр, дьүллэһэрбитигэр, онтон бу улуустарынан баран депутаттары кытта көрсөн, нэһилиэк баһылыктары кытта көрсөн, оттон Владимир Михайлович эппитин курдук бастакы ылбыт буотах. Онно буоллаҕына бүтэһик кэмҥэ бу съезд бириэмэтигэр ол да иннинэ общественнай слушанияҕа кэпсэтэрбитигэр вопрос номно полномочия өттүтүгэр көспүтэ. Ити бу быйыл этэ ду, былырыын этэ ду, ити кэпсэтэрбитигэр бу манна бу же студия олорон эрэ этэн турардаахпын дии. Бастатан туран полномочия өп ол баар хаамы главный тутулуга. Иккиһинэн ду, үсүһүнэн ду ол баһылык хайдах талыллыбыта. Депутаттарынан ду прямой выбор. Иче боломуоча туһунан кэлэр түмэхпитигэр кэпсэтиэхпит, оруобуна таарыйдыҥ, биһи билин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Ханаалар бар булахтарын эрийэрин түрдүнүккэ тутаҕыс 97. Биһи биэриибитин салгыыбыт. Пеппи курдук ахсынньы сүрбэ үһүс күнүгэр Ил Түмэҥҥэ бу олохто бэйэни салайыныыга анаммыт сокуон бүтэһиктээхтик ылылынна. Онуоха итии итии бар буоллаҕына төрдөнүкэ тутаҕас 97 нүмерэ сүбидде санатабын эрийэриҥ. Итиэннэ Максы ыһырыы көмөтүнэн биһиги аҕыс 914 279 сүрбэккэ 62 диэн нүмергэ ылабыт. Ити боломуочуйаларга киириэх иннинэ улуус баһылыктарын хандьыдааттарын көрүү бэрээдэгин биһи эмиэ билигин баара эмиэххэ сөп. Онтон кинилэр эмиэ боломуочуйаларын тэҥҥэ ырытар курдук гына. Ити улуус баһылыгын талар бырааппыт быһылынна диэн сорох дьон этэр. Ол аата улуус олохтоохторо билигин хайдах туох бырааптаахтарый бу таларга диэн. Ити бастаан маннык быһаарыахха наада. Бу улуус баһылыгын талыы ньыматын Биһиги нэһилиэк баһылыгын талыы ньыматыттан атыннык уратытык киллэрдибит уонна сокуоҥҥа оннук ылылынна. Тоҕо этэххэ, бу биһиги сокуоммут уонна ити федеральнай сокуон быһыытынан улуус баһылыга аҥардас муниципальнай эрэ дуоһунастаах киһи буолбакка, кини тэҥинэн художественнай дуоһунастаах киһи буолар. Ол аата кини эппиэтинэһэ икки төгүл улаатар. Ол аата улуус иһэр баар бу художественнай тэрилтэлэри салайааччылары бүгүҥҥү улуус баһылыга аҥардас муниципальнай дуоһунастаах киһи быһыытынан салайсар, дьаһайсар бырааба суох буоллаҕына, бу окуон быһыытынан кини бу бэйэтин улууһун иһигэр быһаччы художественнай дуоһунастаах салайааччылар уонна тэрилтэлэри дьаһайсар, салайсар кыахтанар. Ол иһин олох уратылаах. Ол иһин буоллаҕына кини кандидатуратын атын ньыманнан киллэриллэр. Ким баҕалаах барыта бэйэтин кандидатуратын итэтиллибит политическай партияларга тахсыан сөп, кини общественнай палатаҕа тахсыан сөп, бу сэбиэт олохтоох бэйэлэрин сэбиэтигэр тахсыан сөп, ассоциация тахсыан сөп уонна бэйэтин кандидатуратын киллэриэн сөп. Оннук кандидатура холобура бу общественнай сэбиэккэ туох аха. олохтоох бэйэ общественнай сэбиэтигэр баар уонча киһи кириги айбылынньатын. Конечно. Ону буоллаҕына дьэ бу дьонтон эмиэ уже ыһыымайдааһын бар. Төһөтө бэлэмнээҕий диэн бу дьонтон. Ол кэнниттэн дьэ кинилэр биирдии киһини Ил Дархаҥа киллэрэллэр. Ил Дархан хамыыһыйа тэрийэр. Ол хамыыһыйата баҕар 5 киһилээх буолуо, баҕар 15 киһилээх буолуо. Онно буолла мин олох бүк эрэнэбин. Бу Уопсанан каадыр боппуруоһа хаамай кытаанах кэскиллээх боппуруоһун учуоттаан, дьону сатаан сыымайдаан көрөр кыахтаах дьоннор киириэхтээх. Холобура, Макар Макарович курдук киһи булгу киириэхтээх диэн. Оннук курдук дьоннор... Бу Ил Дархан таһымныгар бар хамыһыйаҕа. Да. Ол хамыһыйа дьэ чинчийэн көрөр, үөрэтэр, бу киһи дөкүмүөнэ сөп туох туу, вообще бу хайалара ордугуй диэн кини ыйааһыннаан баран Ил Дархаҥҥа килэрбититтэн көрөн Ил Дархан иккиттэн итэҕэһэ уох киһини кандидаты бар улаата үс буолуон сөп, түөрт буолуон сөп, биэс буолуон сөп. Олору туһааннаах улуус депутаттарын көрүүтэ киллэрэр. Дьэ, улуус депутаттара мантан биир киһини талан ылыахтарын сөп, биитэр талыахтарын сөп. Оччоҕуна атын кандидаттар кэлэр. Онон бу буоллаҕына боростой буолбата үрдээх улахан сиитэни ааһан биһи профессионал дьоннору булаллыахтаахпыт. Охтар быһа түһүм эрэ ол аата көр депутаттар талбатылар диэтин дии. Кинилэргэ биир маннык биир күн диэн бар болорду талалларыгар диэн. Эбэтэр сессия кэмиэ талаллар. Барыта баар, барыта онно билигин туох регламеннарыгар устааптара барытын чочуйуохтара. Бэрээдэктэрин оҥоруохтар онно барыта хоруллуоҕа. Онтон онно талбатахтарына атын күн болар. Да, онтон уже көһөн атын кэмҥэ ону Афанасий Иванович хитэри өссө кэпсиэҕэ. Вот. Ону охада буоларын тэмиэхэ. Холобура ити бу этиллибит случай буолла дии. Бастан туран этиэм этэ бу талыы бэрээдэгэ барыта устаапка уһурлуохтаах, чопчу олох пошаговый диэн курдук уонна регламеҥҥа балаһыанньаҕа анал балаһыанньа баар буолуохтаах. Итиннэ биһиги бу хокуоммут күүһүгэр киирбитин кэнниттэн ити бэрээдэгин модельнай акталары улуустарга тириэрдэр гына оҥорор оҥоруохтаахпыт, оҥоро сылдьабыт, билигин хыммайдыы сылдьабыт. Ити случай буолбутун кэнниттэн холобура депутаттар талбатылар баһылыгы, баһылыкка кандидат төттөрү докумуона ылыллыбата. Ончутугар Ил Дархан ити процедураны хаҥаттан аныыр. Холобура ити хокуҥҥа ыйыллыбыт болдьох иһигэр, алтан күн иһигэр эмиэ хаттаан талыы барар. Ити хамыыһыйа. Ити хамыыһыйаны этэн аһардыбыт дии эрдэ. Ити билигин атын субъектар эмиэ иһин биир ырыҥалатан көрөбүт, анализтыыбыт, кини хайдах губернатор оройуоҥҥа киллэрэр диэн. Итиннэ холобура үрдээх араас хабааннаах хайысхалар бааллар. Холобура биир этэн көрдөххө, ити предвыборная билигин предвыборная агитационная программа оҥороллор диye хас биирдии кандидат. Ити курдук гынан баран, кини оройуон социально-экономическай хайдыытыгар туох көрүүлээҕий, туох кини хаҥан киллэрэрий диэн ону хамыыһыйанигэр көмүскүүр иҥин ньымалар бааллар. Ити Ону көмүскэ били экзамен туттаран анаастаҕына. Экзамен туттарааһын эссе хуруйаһын диир курдук. Бэрэ биһиэхэ көрөөччү бар диэн буолла, ону истиэххэ эрэ, онтон салгы бырыхпыт. Үтүө кэһэнэн истэбит эфиргэ тахсын. Алло. Алло, истэбит. Алло. Здравствуйте. Здорово. Здравствуйте. Истэбит, баһалыста итигин бер. Бой, я жаңы дулагалаахтан тороппуннан. Яра. Ити болмушины түсі уонна баһылыгы талыы депутаттары талыыммын ханыахпар үбэ хачыта хуах буллаана лохта туата көдьүө хуах тоҕо диэхэ хачыта хуах киһи хайа удду киһи үлэлэтиэй билигин общественный тэрилтэ удду буолаҥалай Иннигинэн буолан туохтарым депутатын инне үлэлиир интириэһэ уоппу интириэһэ уоппу тоҕо диэн кини уол үбү-хаччыны эмиэ бас бас билэллэрин хайаабат тыссыбаттар хайаабаттаабылла нэһилиэктэр гэннэр этим улуустарга да оннук ол иһин билигин туох нэһилиэктэрим туохтарым өрүүнүөхтээх аллара түһэн иһэллэр Итини ол иһин нэһилиэктэр бүтүөтэ кинилэргэ туттараайыахха наада. Оччоҕо дьэ нэһилиэк дьэ хайдахтаах, кини бэйэтин күүһүн күдээн билиниэхтээх, төһө киһилээҕэ, төттөөҕө саан дьэ быһаарынан баран, дьэ онтон диэн үлэлиэ этэ. Дьэ оччо болмучуну тыасы дьиҥнээхтик демократическай демократия өттүнэн дьэ быһаарылаах буолуон сөптөөх. Оны туох диэн быһаараҕыт? Сөп. Мөкөрөрө торопуну ыйытабын да иттен баргын дэбэске. Аха. Сөп махтал арен кэлбиккер. Эрежени киһи туга тиэн хөбү. Эми быһаарым биэрэбин да. Дьэ баһарыххара. Ити маннык диэн быһаччы эттэ. Өскө улууска даҕаны, нэһилиэккэ даҕаны үп-харчы суох буоллаҕа ол быыбардаан да туһа суох диэтэ. Олумочуотугар диэн. Ону буолла мин Ил Дархан интервьютун, Кыымга интервьютун дьэ харандаастаан туран аахтым. Ити барыта бюджеты кытта сибээстээх. Олумуочуйа. Уонна холобура олохтоох алынньылар үлэһиттэрин хамнастара штаттаах штаттаах булуохтаахтара республика бюджетин кытта сибээстээх. Быйылгы республика бюджета 400 300 349 миллиард. 349 миллиард. Ону маннык диэри гынабын. Холобура, биһи билигин алросан тутуһа сылдьабыт. Ону буолла алросан мал доллары кытта наһаа чугас сибээстээх. Былырыын Россия 96 гыммыта, быйыл 92 гынна, билигин доллар 78 аҕыс эрэ. Онон үрдээх халбархай уонна оттон билигин искусственный алмаас сиин кэллэҕинэ холобура биһиги алроса мөлтүүрүгэр тиийэр. Ол иһин буоллаҕына биһи билигин тутуохтаахпыт ньиэп, газ, чох уонна көмүс. Чохпут быйыл 5 миллиард тонна, көмүспүт 5-6 тонна уонна ньиэп газ. Аны көмүс холобура Айсен Сергеевич эппит быйыл биһиги көмүс суотугар таҕыстыбыт диэн. Хамнаспытын даже онон быыһанныбыт диэн. Тоҕо диэтэххинэ көмүс сыаната 60 бырыһыан үрдээтэ. 60 бырыһыан. Эһиги онтон кэлэр ыһылларга биһи 70 тоннаҕа тиийэ туохтаах гынабыт улаатыннараары. Онон холобура Саха сирин баайа наһаа элбэх редкоземельнай диэн игин диэн билигин олох разведка баҕа турар. Онон буолла биһи кэлин итиннэ ньиэптэн, газтан, чохтон ылар НДП туохпутун, нолуокпутун үрдэтиэхпитин наада. Итини баттын туормастааҕытар тугуй? Закон о недрах. Туох баар туормаска ити сир боппуруоһугар, бас билии боппуруоһугар закон о недрах урут ити олигархтар лаҥаспыттара манна диэн кистээбэккэ эттэххэ, ону хамсаппаттар. Ону буолла биһи итини закон о недрах көннөттөрү кэлэриэхпитин наада. Инники Холон Михаил Николаев даҕаны, Климент Егорович Иванов даҕаны ити боппуруостарга элбэхтик үлэлээх дьыбыттар. Уонна договорной сыһыаны төннүннэриэххэ наада. Договорной сыһыаны билигин Путин кэлэн маан бобаҥ аспыта, оҕо ман татаардар кумаарга буолбакка уус номоонду чиэһинэй тылга диэн договор түһэрсэллэр эбит. Онон биһиги холобура Россияны кытта договордастахпытына, онон үптэн бюджеттэн тутулуктаах буолар диэн. Онон биһиги билигин диверсификация диэн холобура биир алросын тута сылдьыбакка эптиэ. Ити көмүспүтүн, ньиэппитин, газпытын, чохпутун тутуохтаахпыт уонна онон элбэх нолуок киллэриэхтээх. Оттон ити Торопун этэрин курдук холобур нэһилиэк баһылыгар билигин боломуочалаах була киних үптээх хаччылаах буолуохтаах диэн баар. Ол иһин. Ол иһин этэбин эптиэ. Бюджекка үп хаччы баар буоллаҕына эптиэ. Оччоҕо боломуочуйаҕын үптүүр астыы буолла. Боломуочуйаҥ үбэ хаччыта суох буолла, туһата суох буолла. Ити эпкэтэр. Боломуочуйа үбэ хаччыта суох буоллаҕына эптиэ. Туһата суох буолла. Ол иһин буолла билигин ити чааһыгар биһиги сокуоммутугар аһаҕас курдук хааллардыбыт. Итини өссө тупсарыахтаахпыт уонна 2020 сүүрбэ дылы итини тупсаран чочуйан билиэхтээхпит. Үптэн астан көрөммүт. Итиннэ ыта Ити боломуочуйаҕа өссө төннүөхпүт сөп. Биһи ыалай биир түһүмэҕин наныахпыт. Билигин буллаан өссө биир көрөөччүнү холбуоххар истэбит үтүө киһанан. Алло. Оу. Истэбит, баһалыста ыйытыгын. Түгэнэн. Түгэнэн. Аҥар истэбит. Хаҥаластан Александр Тимофеевпын. Дьэрэ. Үчүгэй кэпсэтии буолталар Алдан передачаҕа. Анна уоннаҕына биллэн туран ити окуоҥҥа киирии сөбүлээҕин ааҕабын. Тоҕо диэтэххэ бу сэттэ быыбары ааспыт киһи буоларым быһыытынан ити үрүҥүн харатын барытын билэбин. Депутаттар талаллара сүрдээх эп. Аа, ити барытын баһаарын эппиккит, манна Алексей Ильич Саха Хаҥаласка эмиэ бэйэтэ сөптөөх баайды быһаарбыта. Ол гынан маннык биир боппуруос турар. Дьэ билигин нэһилиэк таһымыгар нэһилиэк баһылыгын талыахпыт депутаттарынан. Ол гынан баран олохтоох нэһилиэк сэбиэтин председателэ Урукку биһи өттүбүтүгэр баһылык барыта тоннорбута. Кини да баһылык, кини да председатель, кини да нэһилиэк салайааччыта. Билигин буолла балаһыанньа хайдах буоларый? Полномочия депутаттарга бэриллибитинэн быһыытынан. Олохтоох нэһилиэктэр председателлэрэ хамнастаах үлэһит буолаллар дуу, или бэйэтэ уруккуннан хаалар дуу? Общественник быһыытынан диэн. Сөп, Александр Петрович, махтал. Түрдө хүкүндэ хаалла, Полковник Александрович, не так суоххара хайда буоларый? Отон олохтоох бэйэни халайыны представителлээх органнара нэһилиэк таһымыгар бэрсэдээтэллэр онтон общественный чаалаҕа үлэлиир дьибитин курдук үлэлиир буолар. Бу хаҥа хокоҥҥонно туох даҕаны уларытыы киирбэтэ. Ол эрэн буоллаҕына онтон инники өттүгэр холобура бу нэһилиэк таһымыгар депутаттар быһаарыннар бу туохпутун бэрэссэдээтэлбитин үптээх хаччылаах гыныахпытын баҕарабыт дии буоллахтарына онтон нормативтарга олоҕуран эрэ ити быһаарыы ылыллыан сөп. Өссө салгыахпыт билигин эмиэ кылгас угуйукка тохтуу. Биэриибитин салгыыбыт. Манна чопчулаан быһааран биэриэххэ, ол курдук биһиги нэһилиэк олохтоохторо, нэһилиэнньэ бары дьон депутаттары талабыт, оттон ол талбыт норуот интэриэһин көмүскүүр дьокутааттарбыт нэһилиэк баһылыгын уонна улуус баһылыгын талар буолаллар диэн эттибит. Бу көрөөччү ыйытыытыгар өссө чопчулаан Алкай Александрович этиэххэ, биһиги эттибит ити нэһилиэк депутаттара председателин бэйэлэрэ талар кыахтаахтар уонна общественнай начало быһыытынан үлэлииллэр диэтибит. Общественнай начало быһыытынан үлэлииллэр. Уонна хайдах нэһилиэк баһылыга оччоҕуна председатель буолар кыаҕа суох. Нэһилиэк баһылыга председатель буолар кыаҕа суох. Бүгүҥҥү күҥҥэ онтон бары билэрбит курдук онтон 131 федеральнай законҥа олоҕуран уставтарбыт ылыллан биһиги республика токуонунан нэһилиэк баһылыга үс кириэһилэҕэ олорор. Ол курдук баһылык, дьаһалта баһылыга, нэһилиэк дьаһалтатын баһылыга уонна нэһилиэк представителлээх органын председателинэн буолар. Ити 131-искэ 131-иһинэн бүгүҥҥү күҥҥэ. Онтон хаҥа хокуммут үлэҕэ киирдэҕинэ ити туох суох буолуохтаах. Батта ол курдук буоллаҕына онтон баһылык депутаттарынан талыларын талылар буоларын быһыытынан манна депутаттар кини председатель быһыытынан депутаттар халыйа хуктах. Вот, онтон туох быһыытынан этэр буоллахха ити инники эппитим курдук бу хамнастаах буолуохтаах диэн туохтаатылар дьыбат. Ону буоллаҕына онтон нэһилиэк таһымыгар хим биир онтон бүгүҥҥү күҥҥэ нормативтарынан ылан көрдөх онтон бэрэссэдээтэл дуоһунаһа нэһилиэктэргэ көрүллүбэт. Онтон улуус таһымыгар, улуус таһымыгар буоллаҕына үгүс улуустарга депутаттар бэрэссэдээтэл бэрэссэдээтэл депутаттар халайар бэрэссэдээтэл хамнастаах үлэнэн үлэлиир. Онтон бу Айсен Сергеевич бэйэтин этиитигэр даҕаны инники даҕаны туохтарга этиллэн турар бу боппуруоһу үөрэтиэххэ наада. Уонна онтон бириэмэтэ кэлэн кэллэ диэн онтон этэн тураллар. Боппуруоһу диэн ол хамнастыыр боппуруоһу да. Хамнастыыр өттүн улуус улуус таһымыгар. Улуус улуус депутатын. Республикаҕа республикаҕа бу сүүрбэ тэн эрэ тахха улууска босхоломмут Россия председателлээхпит. Ээ, барытыгар буотах эбит дии. Уонна биһиги особенно бу хоту улуустарбытыгар улуус Россиябытын председателлэрэ кинилэр общественнай төрүккэ олоҕун үлэлиир Онон бу туһунан кэпсэтии. Оттон нэһилиэккэ баар нэһилиэк диэн биһиги уопсай быраабыккынан холобура научилыта поселение ол 15 тыһыынча нэһилиэнньэлээх Айхал удачнай бөһүөлэктэрэ кинилэр эмиэ муниципальнай поселениелар то есть биһи нэһилиэк курдуктар оннук примерно статустаахтар ону өскөтүн бу муниципальнай тэриллии үбэ харчыта сөптөөх буоллаҕына бэйэтэ дохуоттаах дотацияҕа олорбот буоллаҕына босхоломмут председатели оҥоруон сөп хамнастыыр онно хамнастаан онно бобуу суох только бу муниципальнай тэриллии самодостаточный научилыттыкка буоллаҕына Ото боростуойдук эттэххэ депутаттар билигин нэһилиэк баһылыгын тон тиргалы хонтуруоллуур көрөр-истэр сүбэлиир-амалыыр кыахтаахтар. Ол иһин араарылынна ти. Хаччылаа диэхтэрин сөп була дии. Отон осенан араарылынна ти бэлиэтээн этте урут нэһилиэк хэбиэтин председателинэн бу баһылык буоллаҕына билигин ити тустуһунан дьоннор. Онон конфликт интэриэсэптэн таххыбат. Сөп. Көрөөччүнү кытта кэпсэтиэххэ онтон боломуочуйа киириэхпит истэбит үтүө кэһэнэн. Алло, здравствуйте. Здорово. А, бу муас кирэбин. Отон би сахалар баһылыгы туоҕу Ил Дарханы ото сөбүлүүбүт алдьархай буолла. Олус. Кини эппит киһититтэн ол икки киһини предлагайдаабытын ото киэннэрин олор өрөн буоллахпыт дии. Онон буолан оттон быыбар просто этэн дакаастаҕына быыбара да отут бардын да. Син биир талыллара биллэр буоллаҕа дии. Бир хаһан утарыласпыт баарай. Оны хит вакти кити. Дьара. Ити Ил Дархан этиитигэр төннөн кэлэр буллахха, холобура диэн эттэххэ, ити иккиттэн итэҕэ оһуох диэни туох диэн өйдүөххэ наада. Бу Госдума Ил Түмэн партиялара биэс партия бар. Биэхэ тэбистэн Госдумадааны Ил Түмэн дааны тэбистэн партиялар биэс партия. Онно этиллибитин курдук Общественная палата, Совет муниципальных образований, онно Всероссийская ассоциация развития местного самоуправления. Ол аата хаамы муҥутаан элбээтэҕинэ бары хамсаннахтарына все субъекты выдвижения. Оччоҕуна биһиэхэ Ил Дархаҥҥа аҕыс кандидаты киллэриэхтэрин сөп. Ол аҕыс кандидаттан холуоп бары ахсын хөп түбэһэр буоллахтарына, Ил Дархан аҕыс кандидаты улуус сэбиэтигэр түһэриэн сөп. Онно ол аҕыс кандидаттан улуус сэбиэтин депутаттара талаллар. Онтон холуур аҕыс кандидаттан иччэ сыымайданан кэлбит дьонтон биир достойный аччаабыта биир достойный киһи баар буолла дии. Онон холуур талаллар. Холобура диэн этэн. Холобура диэн Холобура диэн этэбин. Онно буллаҕына ити хааччахтааһын өттүтүгэр мин көрөрбүнэн хааччахтааһын хоох тоҕо диэтэххинэ биһи общественный тэрилтэ буоларбыт быһыытынан общественная палата даҕаны общественный тэрилтэ буоларын быһыытынан биһиэхэ оттон ааммыт аһаҕас биһиэхэ оттон араас боппуруоһунан оттон дьон сэргэ киирэ сүбэлэһэр. Ити улуустарга бааллар да инник эйэнин курдук олохтоох бэйэни халайыныы сэбиэтэ диэн общественный сэбиэтэ. Общественный совета биһиэнэ булланы республика киэнэ, онно буллаҕына холу 445 бэйэни халыны барыта киирэн олорор. То есть улуустар, нэһилиэктэр бары бу хэбиэккэ член быһыытынан киирэн олороллор. Биһи оттон ол биир республиканы барытын ситимниир оттон бэйэни халыны түтүрүллэһэр ну сүбэлээн амалаан көмө нуччалыы эттэххэ консультационно-методическая помощь буолла ди. Онно Очо били Владимир Михайлович эпитин курдук холобура ол партиялар уонна бу общественный советтер диэбит буоллаҕына улуус баһылыгар мин турукпун баҕарабын диэтэхпинэ эйиэхэ бу республиканскай общественный советка кэлиэхпин кэлэҕин. Докумуоҥҥун туттараҕын. Очо уонна урукку курдук техническэй иин кандидат диэн суох. Барыта били дьоһуннаах баһылык буоларга кыахтаах. Бары бэрибэккин ааспыт. Хамыһыйаны ааһымыктарын сөп тумукам каш. Холобура үс киһини киллэрдигит. Эһиэхэ киллэрдилэр. Ааһымыктарын сөп. Анна Хокоҥҥа ыйылларынан сүүрбэччэ требование бар. Документы туттарыахтаах бу кандидат. Ити докуменнар бүтүннүүтэ хамыһыйа киирэн бэрэбиэркэлэниэхтээхтэр. Холобура, оройуон баһылыгар Ил Дархан тэрийбит хамыһыйатыгар, онтон нэһилиэк баһылыгар конкурсная комиссия киирэн бүтүннүүтэ ити докумуоннарга докумуоннара хэп түбэһэр бу требованияҕа улуус мунньаҕа оҥорбут требованиятыгар нэһилиэк депутаттар оҥорбут требованияларыгар Ил Дархан бэрээдэгэр хөп түбэһэр эрэ требованияларыгар хөп түбэһэр кандидаттар туохтара ааһар кыахтаах. Да, депутаттарга эмиэ ким баҕарар туран хөп буолла дии. Депутатка эмиэ депутатын нэһилиэнньэ куоластыыр диэтибитчи. Онтон нэһилиэн бу улуус депутаттарын боломуочуйалара улаатан ити билигин баһылыгы таллахтарына оччо баһылык ким иннигэр отчуттууруй? Нэһилиэнньэ иннигэр дуу, депутаттар иннилэригэр дуу? Билин холобура нэһилиэк талбыт дьонун иннигэр кинини отчуттуур дии. Ити мин этиэм итиннэ. Ити уларыйбакка уларыйбата. Ити холобура баһылык иһин биир муниципальное образование үрдүк хирэйэ болар, высшее должностное лицо диэн, иһин биир ол курдук хаалла. Онно баһылык иһин биир нэһилиэккэ, нэһилиэнньэҕэ даҕаны депутаттар динилэригэр иһин биир эппиэттиир, кини онно же отчуттуур. Хокоҥҥа ыйылларынан федеральнай закоҥҥа бу республика да хоконугар урут уруккаттан баһылык олох представителлээх орган депутаттар иннилэригэр отчуттуохтаах дьон уруулаат. Онтон буллаҕына нэһилиэнньэ иннигэр отчуттааһын ити биһиги баһылыктарбыт бэйэлэрэ бу нэһилиэнньэ талбыт депутат баһылыктара буоланнар нэһилиэктэри кэрийэ сылдьан эмиэ барыларга отчуттууллар туох үлэни ыыппыттарын. Ол эрэн эппитим курдук требование только туохтарга эрэ турар. Бу обязательнай отчуттааһын депутаттарын иннилэригэр. Ача кини биле отчуттуур отчуттаамыан эмиэ хөп. Отчуттаамыан эмиэ хөп нэһилиэнньэҕэ. Ону буллаҕына онтон биһиги биһиэхэ хаха иһигэр традиция быһыытынан онтон баһылыктарбыт бары бу нэһилиэнньэлэрин Ол манна сөпкө өйдүөххэ ити дьон сыыһа өйдөөн кэбиһиэ отчуттуур уонна эппиттиир диэн тус туһунан боппуруостар. Кини отчуттуон эп отчуттуон сөп эппиттиир. Кини эппиэттиир нэһилиэнньэ бастатан туран. Тоҕо эттэххэ, депутаттарынан нөҥүө талыллыбыт нэһилиэнньэ интэриэһин көмүскүөхтээх киһи буоллаҕа. Онон нэһилиэнньэ кини эппиэттиир уонна депутаттар иннилэрин эмиэ эппиэттиир. Эппиэтинэһэ билигин дьэ үрдээн кытаатан турар. Эттэххэ, билиҥҥи баар хокуоммутунан 5 сылга уопсай талыллыбыт киһини өскөтүн хокуону кэспэтэх биитэргэ дьыбатах буола хайдах туурата кыах Теоретически бар, практически ох. Оттон билиҥҥи бу депутаттарынан нөҥүө талыллыбыт баһылык эппиэтинэ икки төгүл улаатарын туһунан наар этэбит. Тоҕо этэххэ, кини кыайан үлэлээбэт, үлэтин толорбот, биитэ профессиональнай таһыма мөлтөх буоллаҕына, бу же депутаттар куоластааннар бу киһини устуохтарын сөп. Дарханы кытта согласуйдуур онтугатын. Депутат депутаттар сэбиэттэрэ согласуйдаан баран дии. Уонна эмиэ атын быыбар буолун сөп була дии. Оттон маннык диэн бар дии. Холобура билигин нэһилиэк баһылыга, улуус баһылыга уонна Ил Дархан. Хим бир норуот талбыт дьоно кинилэр сэргалы биир таһым отыраллар. Норуот талбыт дьоно буоллахтара дии. Ол аата бас Ил Дархаҥҥа бас бэринимиэхтэрин сөп диэх курдук. Улуус баһылыгар нэһилиэк баһа бас бэринимиэхтэрин сөп. Холобура, эчи билигин улуус баһылыктара этэллэр эбит. Мин нэһилиэк миннигэр эппиэттээхпин. Мин эйиэхэ эппиэтинэһим ох диэн. Ити хайда булуон сөбүй? Киһини эттэххэ итинник улуус баһылыгын өссө көрсө иликпин. Эп бу үлэлээбит иһин балачча да буолла. То улууста тамыгар үлэлиир тахпына оннук баһылыгы көрсө иликпит. Онно буллаҕына ити өттүтүгэр этэр буоллахха бүгүҥҥү күҥҥэ бу хаҥа хокуоҥҥа мааман эппиттэн Владимир Михайлович эппитин курдук бу улуус баһылыга муниципальнай уонна государственнай дуоһунастанна. Кини буллаҕына билигин эппиэтинэһэ таһыма государственный служащий государственная должность таһымыгар эппиэттиир киһи буолар. Онно маҕан этиллибитин курдук бу государственнай тэрилтэлэри кытта улуус иһинээҕи территорията барытыгар эппиэттиир буолар. Ити эппиэтинэс үрдээбитин икки уотах практически үс төгүл фактически үрдээн турдаат. Мин кадр тааран аһабын да кадр кенин көтөн хаалаары гынна. Сүрбэ күндэ халла Битер кэлэр түһүмэхэ кэлэр түһүмэхэ диэхписэ. Манна хаҥа хокуон онна улуус баһылыгын маннык тылы аймактыһыны тохтотуу уонна тыа сиригэр кадр боппуруоһугар тупсууну киллэрии диэн Ил Дархан бу Ил Түмэн уонна общественный синьер туһайан этиитигэр эппитэ. Онон бу ол туһунан кэлэр түһүмэхпитигэр ровно кэпсэтиэхпит, онон биһигинниин бииргэ буолуо. Биһиги хаҕыс эфиргэ үлэбитин салгыыбыт. Хаҕыс 914 279 сүрбэккэ 62 диэн нөмергэ илдьиттэргитин көрөбүт. Онуоха ыйытыы этии бар буолла хайан да суруйарын. Bunна биһи көрөөччүлэрбитигэр таһаара олоруохпут. Онно төһө каларынан ыйытаһатыахпыт. Чэ, Мака Макарович, ити кадр вопроһугар Кадр вопроһун кэпсиим. Урут худаасты былааһа ДП-1, ДП-2 эрэ баар этэ. Кинилэр буоллаҕына олохтоох халайыныы кадрдарыгар буккуһар кыахтара суох этэ. Билигин бу 33 сокуон хаамай туһалааҕа диэн дьэ билигин холобура худаасты былааһа олохтоох халайыныылар кадрдарын иитээһиҥҥэ таһаарыыга быһаччы кыттыһар буоллулар. Бу сокуон саамай күүһэ диэн итиннэ буолар. Урут сахалар өтөхтөрүнэн бытанан олорбут буоланнар билигин оройуоннаһан алаастаһыы диэн баар. Холобура, биир оройуоҥҥа атын оройуонтан кэлэр буоллаххына, эйигин хаһан да быыбардаабаттар, бэйэтин оройуонун дьонун эрэ талар диэн. Оттон бу 33 сокуонун ону уларытта, Ил Дарханыҥ буоллаҕына республика үрдүнэн көрөн уолаттары көрөн ханнык баар оройуоҥҥа бэйэтин талбыт общественнай тэрилтэлэр кытта сүбэлэһэн баран кандидатураларын киллэриэн сөп. Холобура, бу биһиэхэ тыа оройуоннарыгар күүстээх баа кадрдар бааллар уолаттар главалар бааллар олору кини промышленнай оройуоннарга көһөртүөн сөп. Нерюнгри курдукка эбэтэр Миинэ курдукка онтон да атын промышленнай Ленинскэй курдукка көһөртөөн поводу сайыннаран иһэн сөп. Урут билигин буоллаҕына, билиҥҥи туругунан бу хокуон ылан илигин ити кыайан кыаттарбат этэ. Онон кадры иитиигэ ити хокуон саамай үчүгэй балаһыанньаны оҥордо. Ити этиллибитин курдук билигин бу сокуон быһыытынан улуус баһылыга чиновник буолар. Улахан сололоох чиновник. Кини буоллаҕына чиновник буоларын быһыытынан Ил Дархан кытта тэҥэ алтыһар уонна кадр боппуруоһа сүбэлэһэллэр. Ону ааһан бэйэтин оройуонугун иһигэр баар федеральнай органнары кытта Тэҥҥэ кэпсээтигэр тиийэр. Билигин бэйэтин оройуонугар федеральнай органнар бааллар. Арааһына прокуратура диэн, арааһына приставтар диэннэр, арааһына судьуйалар диэннэр, туох да элбэхтэр буолла. Олору кытта кини чиновник буоларын быһыытынан билигин кэпсэтэр быраатта. Урут буолла чиновник буотах, муниципалитет эрэ курдук инньэ гынан тэҥҥэ кэпсэтэр бырааба суох. Онон ити билигин каадыр боппуруоһугар хаамай сүрүн бу 33 сокуон хаамай туһалааҕа итиннэ сытар. Каадыр боппуруоһун иитиигэ. Инники буолла Михаил Ильич Николаев аан маҥнайгыга улуус баһылыктан анаан турар. Маҥнайгы аан маҥнайгыны иитэн таһаарар курдук иитэн. Онтон буолла ити кэлин уларыйан хаалбыта. Онон уларыйан хаалан манды билигин улуус баһылыктарыгар буоллаҕына муниципалитеттар бэйэлэрин иһигэр хаалан хааллар. Аны буоллаҕына билигин бу курдук диэн баар. Дьэ быыбартан игин эйдигит прямой быыбартан диэн. Прямой быыбар холобура Россия президенигэр хаалла уонна Ил Дархан быыбара хаалла. Урут буоллаҕына прямой быыбар 1936 сыллаахха Иосиф Сталин кэлэрбитэ. Итини прямой диэн. Оччолорго альтернативный диэн быыбар уоҕа уонна ол формальный этэ. Холобура алта чааска 100% куоластыыгын уонна ураа диигин биир киһини талаҕын. Билигин ол олоҥ уларыйан буолла. Хайдан иһэр ол хайда тыгыан барбат. Билигин быыбарга нэһиилэ 30% 40% киһи кыттар. Кэриэнэ барытыттан. Онтон үс түөрт депутат кандидаттар буоллаҕына, ону үллэһиннэхтэринэ биирдэ киһи 10% ылан сөп. Уонна буоллаҕына избран всем народом диэн аатырар. Ити олох хатама буолар дии. Ол иһин билигин олох атын выборная система көстүбүт. Депутаттарынан таллаттырыр. Уонна үп астаҕына улахан роскота суох буолла. Уонна уолла биһи итэҕэйбит депутаттарбыт талаллар. Онон ити бүтүнүтүн түмэн бу сокуонун кадр да өттүгэр үлэни наһаа тупсарда уонна быыбар да өттүнэн холобура талыыны наһаа тупсарда. Онон бу ырытар буоллаххына бу сокуон холобура үчүгэйэ, көдьүүһэ быдан улахан. Оттон Макар синне чопчулуом эрэ бу Ил Дархан кандидатка хамыыһыйаҕа үс киһини киллэрдэһэ. Оны кини буллаҕына этэр бу промышленный району бу холобура Чурапчыга үлэлээбит баһылыгынан үлэлээбит киһи кыайар кыахтаах. Мин кинини турарабын диэн сөп да. Сөп. Именно ол оройуоҥҥа сыһыана суох. Именно ол туһунан. Ол туһунан. Национальнай кадрдары үнэр буоллаҕына. Ону була депутаттар анаталаллар бу. Биһиэхэ буолла чөптөр бэйэлэрин киин тутан олороллор эптиэ. Таатталар бэйэлэрин киин тутан олороллор. Алаасынай принцип хамтан ким да кэллин бу туорар үйөн киһитэ диэн буолар эптиэ. Ото олохтоох киһи баһылык буолар ордук буолбатах да. Оттигини? Олохтоох киһи баһылык буолар. Кыахтаах буоллаҕына үүнэриэхтээх буоллаҕын дии. Тоҕо биир оройуон биир оройуоҥҥа киһи хайдыбат буолар дии. Биир оройуон иһэ куруук тутта хайдыбаккын өссө промышленнай көрөн республика эйгэтин көрдөххүнэ оччо хайдар буоллаҕын дии. Урут урут оройуоннаһын элбэхт. Мин хол биир холобур этиим. Ньурбаҕа биһи Ньурбаҕа быыбарга кыттыыппыт. Виктор Петрович диэн баар. Наговицын спорт министрэ. Онно киирсэн даҕаны биир тыла таҥас бүттэрэ. Эл кэбээйи буолла диэн. Бүттэ. Хараас хотторду. Орионнаһы, эти орионнаһы. Онон бүттүбүт. Орионнаһы ох булуктаах диэн туранда. Орионнаһы ох булуктаах. Ити хаама үчүгэйэ бу билиҥҥи сокуон. Сөп. Ити Макар Макай олох эмиэ ситэри этэр буоллахха маннык. Биһиэхэ ол үчүгэй бэлэмнээх, үлэлиир кыахтаах эдэр нэһилиэк баһылыктара бааллар. Бу дьоннор бу маннык үчүгэй таһымнаах уолаттар улуус таһымыгар үлэлиир кыахтаахтарын сөп. Элбэхтэр. Даже республика таһымыгар үлэлиир кыахтаах, улахан таһымҥа үлэлиир кыахтаах ыччаттар бааллар. Биһиги ол иһин дьону сүүмэрдээн таһааран, үчүгэйтэн үчүгэйин талан нэһилиэк баһылыгынан оҥортоон, улуус таһымыгар таһааран үс сүүһэ таһааран иһиэхтээх. Үүннэрэн дьэ. Улуус таһымыгар эмиэ үрдээх үчүгэй күүстээх баһылыктар бааллар. Олох алгыы үлэлиир кыахтаах, эдэр эрчимнээх. Биһи олору ти Макар эппитин курдук, холор быыкаайык кыра улууска баһылыктыы олорор баһылыга аламмыт ол Мирнэй Ленскэй Нөрүнгүлү баһылыгын тоҕо оҥоруохтаахпытый? Оҥоруохпут. Ол буолар, бу сокуон саамай ис хоһооно онно сытар. Биһиги республика балысханнык хайдаары турар. Бу 5, 10, 15 сүүр балынан олох атын хартыынаны көрүөхпүт. Киһи бөҕөлүө. Улахан промышленность киирээри турар. Ол аата элбэх киһи кэлээри турар. Ол иһин биһи бэйэбит сирбитин-уоппутун көмүскээн хаалларар уонна норуоппутун сомоҕо биир гыныахпытын баҕарар буоллахпытына, оннук эрэ дьаһаннахпытына, каадырдарбытын үүннэрдэхпитинэ, билэмнээтэхпитинэ эрэ барыта кылла кыахтаах. Ол иһин бу сокуон оннунан бу сокуон. Отон улуус баһылыга төһө болдьох кэмигэр олоруохтааҕый? Эмиэ били 5 сыл буолар да? 5 сыл. Онтон холобура билигин улуус баһылыктара түөрт бэһис сроктарыгар ойун олорор дьон буоллар. Динник хас болдьох кэмҥэ олорор? Итинник хаччахтаан урут да уота билигин да уох. Билигин да уох. Төһө баар олорор? Төһө баар олоруохтарын сөп. Өскөтүн келер үчүгэйдик үлэлэрин көрдөрдөхтөрүнэ нэһилиэнньэ даҕаны депутаттардан тала бара туруохтарын сөп. Көрөөччү бар истэххэр эфиргэ таһарабыт үтүө кэһэнэн. Хобороочу. Алло, эфиргэ таҕыстыбыт. Хобуунна. Эфиргэ таҕыстыҥ, истэбит, ыйытыгын биэр. Өтө күнүнэн. Уйбан Турунтаев. Дьэ бу бэттээхэй сокуон ылыллыбытынан барыгытын эҕэрдэлиибин уонна кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Эттэ, боппуруостарым манныктар. Дьэ бу бэттээхэй Макар Макарович курдук киһи манна дьэ кини бэйэлэрин ыччаттарын ити Владимир Михайлович Прокопьев курдук дьон бииргэ үлэлээн, күүскэ үлэлээн, бу Ил Түмэн сокуона ылыллыбытыгар улахан уларытыыларга күүскэ үлэлээбиккинэн киһи махтанан туран манныктарга тохтуур. Бастакытынан, Гарантия диэн баар буолуохтаах сокуоҥҥа эттэ. Эбизээтинэ ити гарантия баар буоллаҕына норуот итэҕэйиэн сөп. Иккиһинэн, анотация диэн баар буолуохтаах. Анотацияҕа тиһиэхэ төрүт суох иннэ эттэ. Үсүһүнэн, резервинэй фонда диэн баар буолуохтаах. Эттэ бу резервинэй фонда диэн промышленность кэлэр диэки туох да күүстээх промышленноска хаччы баар буолуо, онон резервинэй фонданы улуустарга уонна бу республикаҕа парламеҥҥа олохтоон биһиэхэ баар этэ буолла диэттэ. Оччотугар ити бу сокуон бас билинии дьэ хаччылаах буоллаҕын үлэлии була полномочияҕыт кадргын боппуруоһа барыта быһаарыллар балаһыанньалаах. Иһэн аларгыт. Сөп, махтанабыт. Гарантия Резервный фонда. Гарантия өттүгэр этэр буоллахха итиннэ 33 федеральный хокуҥҥа уопсай баат уһурулла дьэр ити гарантия чааһыгар ити олохтоох бэйэни халайыны органнарыгар чилиэннэригэр уонна баһылыкка ону биһиги бу 33 ити хокуҥ уһуруллубутунан бу республика хокуонугар үрдээҕин чопчулаан аттаран уруйатаатыбыт уһурулунна ити республика оконугар но өссө этиэхпин баҕарабын ити биһиги хаҥа ылыллыбыт окоммут үрдүнэн республика икки окон бар билигин действующай олохтоох бэйэни халайын органнарыгар социальный гарантиялары диэн уонна олохтоох бэйэни халайыны былааһыгар органнарыгар үлэлээбит депутаттар уонна баһылыктар болдьохторо бүппүт кэмнэригэр диэн кэмнэригэр социальный гарантияны көрүү хокуона диэннэр бааллар. Ити икки хокуоҥҥа бу бүтэһик бу Ил Түмэн уочараттаах сессиятыгар эмиэ ити хокуоҥҥа уларыйыылар киирбиттэрэ. Онно ити 33 хокуонунан буоллун уонна билигин бу олоҕурбут практиканан ити эбии кэҥээн биэрдилэр гарантиялар. Ити хокуону проект поправканы бу Владимир Михайлович эмиэ ис комитета иилээн хаҕалаан барытын аттаран, барытын анализтан көрөн киллэрэн ылыналар. Маннык ыйытыы бар сөп. Ротация. Иван, Иван Лаврентьевич Дроба самый сөпкө ыйытар. Бу хокуон ити солбуһуу диэн буолла ротация Ротация диир. Ротация диэн солбуһуннары диэн буолла. Вот так. Итинник солбуһуннарыгыны эмиэ көрүөхтээх. Туотахха бу нэһилиэккэ үлэлии олорор киһини атын нэһилиэк улахан холобура 300 киһилээх дэриэбинэҕэ баһылыгынан олорбут киһини үс тыһыынчалаах бөһүөлэк баһылыгынан бу норуот дьонугар киллэрэн ол депутаттарынан талларыахха сөп холобура. Онон ити кыаллар вопрос. Резервнэй фонда туһунан то манна арыйаннык этиэххэ наада. Бу окуоммутугар ити 33-тээх окуоммутугар биир улахан ураты баар. Ол уратыта диэн экономическай хаһаайыстыбаннай боппуруостарынан дьарыктанар муниципальнай, межмуниципальнай тэрилтэлэри тэриллэр тэрийэр кыах үөскээтэ. Холобура, чэ боппуруостардык быһаарар буоллахха, бу биир улууска сүүрбэччэ нэһилиэк баар гынама хайалара даҕаны электрик да, сантехник да штатын тутар кыахтара суох. Но кинилэр кыттыһаннар, бу маннык штаты тутаннар, бу киһилэр бу нэһилиэктэри тим боппуруостардык быһааратыбыт. Кэлиэһэрдэн уоттарын, күөстэрин, туохтарын эрэ оҥорон биэрэр кыахтаналлар. Көрөрө итиннэ Владимир Михайлович, ити уровня этэргэр маннык ыйытыы бар көрөөччүттэн хөп, ону эмиэ хөптөөх пай диэн атым. Холобура тэрилтэ халайааччылара билинэллэр дол нэһилиэк баһылыгын диэн. Өскөтүн кинилэр туспа тойонноох хотуннаах тэрилтэ, холобура оскуола, детсад, ЖКХ туспалар буллаҕа диэн. Ол нэһилиэк иһигэр нэһилиэк баһылыгар улуус иһигэр улуус баһылыгар бары бас бэриниэхтээхтэр. Ата холобур нэһилиэккэ бу оскуола улуус таһымыгар халаяччыга боломуочуйаларыттан көрөн. Ол гынан баран нэһилиэк уопсай боппуруостара нэһилиэк баһылыга бас бэринэлэр чуоккай, но функционально хас биирдии структура бэйэтэ үрдүгэ кыдьык халайааччылаах. Ол халайааччытын кытары үлэлиэхтээх. Ол иһин дьэ боломуочуйа тиийэн кэлэбит. Боломуочуйа тыырсыта. Боломуочуйа диэн тугуй? Боломуочуйа диэн буолла ким туох бырааптаах буолуохтааҕый? Ким тугу дьаһайыахтааҕый, ханнык боппуруоһу быһаарыахтааҕый уонна туох иһин эппиэттиэхтээҕий диэн. Ол иһин боломуочуйа тыырсыытын хас биирдии биһи республиката баһылыктарбыт да билэллэр, үгүс депутаттарбыт билэллэр, тэрилтэ халааччы билэллэр. Ол иһин ханнык боппуруоһу ким иннинэ туруоруллуохтааҕын, хайдах боппуруоһу ким ханнык боппуруоһу ким быһаарыахтааҕын кинилэр билэллэр. Онон кини туох улахан мөккүөр суох. Манна көрөөччүлэр ыйытыылара барса, онон түргэн-түргэнник биле эмиэ биле вопрос курдук ыйытыы хоридохара кыра нэһилиэктэргэ 5-6 депутаттардаахтар. Олор талаллар до баһылыгы диэн. Бу балаҕан ыйыгар буолбут быыбарга талыллыбыт баһылык муниципальныйанан хос талыллар дуо саҥа сокуон хайдах көрөр диэбиттэр. Инни түргэн баты этиэххэ. Онно уллаҕына бу эрдэтинэ полномочиятын талыллан 5 сыл ааһа илик үлэлииһидэр баһылыктар полномочияларын 100% хидэритэ олороллор. 5 сыл полномочияларын сроктарын үлэлииллэр. Хөп, онтон буллаҕына холобура диэн эттэххэ биһиэхэ ити сэттэ депутаттаах нэһилиэктэр, оҕолор оттон сэттэ депутаттарынан талыллар отон туох буллаа дии олохтооҕун ахсаанынан була сүрүннээн биһиэхэ. Ото билиҥҥи кэмҥэ кэлин араас-араас эмиэ ситуациялар бааллар. Холобур кып-кыракый нэһилиэккэ 15 депутат, онно быыбар хаҥана дьэ күнүһүн уоттаах сылдьаммыт көрдүүбүт кандидаппытын. Баһаалыста депутат буолара диэн. Хөп, ону холобура оннук эмиэ холобурдар бааллар. Ол иһин нэһилиэнньэтин ахсааныттан көрүллэр. Онно биһиэхэ эбиитин өссө этэр буоллахха сход граждан диэн бар. Ити сүүстэн кыра талааччылаах нэһилиэктэрбитигэр онно буоллаҕына бу представительнай органы сход граждан быһаарар. То есть нэһилиэнньэ 100% кэлэн бюджеттарын ылыналлар, нэһилиэнньэ 100% кэлэн баһылыктарын талаллар. Депутат оруолун толорор. Депутат оруолун толорор. Оннук эмиэ кыаллар. Ол ол кыракый нэһилиэктэр. Кыра дьиэ хас нэһилиэк? Кыаллар буотах сүүстэн аҕыйах талааччылаах избирателлээх буолар. Билиҥҥээҥҥэ диэри кинилэр холур оннук үллээн кэллилэр, онно салхыы даҕаны кинилэр оннук үллииллэр. Эмиэ түргэн ыйытыы. Быйыл сроктары бүтэр депутаттар главаны талан баран бүтэллэр дуо диэбиттэр. Иккис ыйытыыта ИКМО диэн оччоҕуна суох буолар дуо диэн. ИКМО диэн баар буолар, тоҕо диэтэххинэ кини депутаттары талааһыҥҥа иһин бир үлэлиир, но баһылыга талааһыҥҥа үлэлээбэт. Расшифровката хада ИКМО диэн? Избирательная комиссия муниципального Э, ол образования. дьэ, аха. Онтон бастакы туох Быйыл сроктары бүтэр депутаттар главаны чаталамаан бүтэллэр диэн. Эһиил болу. Сүр балтаһылы этэллэрэ болу. Балтаһылга. Итиннэ холобура баһылык уонна депутат сроктара биир кэмҥэ күһүн бүтэр буоллаҕына, итиннэ процедураны депутаттар, бу олорор депутаттар хаҕалыыллар. Кинилэр хаҕалыыллар, онтон болдьохторо бүтэр. Бүппүтүн кэнниттэн хаҥа депутаттар талыллаллар, уонна ол депутат состава уже талааһыны баһылыгы талыытын көрүүтүн кини ыытар. Итиннэ иккиэн тэҥҥэ талыллаллар. Иккиэн тэҥҥэ талыллаллар. Но баһылык иһин биир холобура нэһилиэк баһылыга ити депутат болдьоҕо бүтүн бүтүн бүтэн хаалбат кини хаҥа баһылык талыллыбыт күнүттэн. Очо депутаттар талан баран олор кинилэр талыахтарын сөп. Аны маннык буолбут өссө биирин чопчулам эмиэ хэп холобура бу депутаттары таларга нэһилиэнньэ буолбакка биэһин киһилээх хамыыһыйа талбыта. Оннук депутаттар талыахха сөп да. Праймериска этэ, праймериска. Көннөрүп. Праймериска. Ону өссө биири түгэни чопчулаһакка быһылах. Дьон толкуйдуур эбит бу хорохсон. Бу сокуон ылыллар хассыҥыттан баһылыктар бар уларыйаллар, депутаттар уларыйаллар. Оннук буолбатах тааста. Эһиил үүк балтаһыга бүтэр болдьохтору бүтэр депутаттар нэһилиэк улууста буоллун, уонна нэһилиэк улууста баһылыктар буоллун, олор хаҥы механизмынан бараллар. Онто кимиэнэр үһүкбээт тэлгэ бүтэр, кимиэнэр үһүкбаҕыска, кимиэнэр үһүкбэ тоҕуска. Быйыл бу бүтэн эрэ үһүкбэ биэс сылга талыллыбыт улуус баһылыктара, нэһилиэк баһылыктара, улуус депутаттара, нэһилиэк депутаттар кинилэр болдьохторо 2030 сылга биирдэ бүтэр. Ол аата бу 5 сыллаах болдьохторун бары ситэрбиттэрин кэннэ сокуон кинилигэ сыыйа киирэн барар. Ону олох чопчу өйдүөххэ наада. Хөп көрөччүнү холбукка истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Үтүө кэһэнэн. Истэбит. Мин маннык боппуруостаахпын. Кровать иһиллэт. Улаханы хаҥыраан баһаста. Маннык боппуруостаахпын. Яра истэбит. Ити Дьокуускай уонна Өлүөхүмэ куорат муниципальнай тэриллиилэриттэн ураты куораттар муниципальнай тэриллиилэрэ салгыы хаалар дуу эбэтэр суох буолаллар дуу диэн боппуруостаахпын. Куораттар дуу, улуус кииннэрэ дуу? Холобур, промышленнай куораттар муниципальнай тэриллиилэрэ салгыы хаалаллар дуу, суох буолаллар дуу диэн боппуруостаахпын. Уонна ити сокуон олоххо киирдэҕинэ коррупция элбиэ суоҕа дуо диэн ыйытыахпын баҕарабын. Сөп, махтанабыт ирэн кэлбиккэр. Вопроска Чэ, бастакы вопроска ити эпиттим. Карманныгыттан бу биһиги агон 33 хокон киирэригэр олох проега баарыдан одноуровневый диэминте болла хеп бу билигин кэлэн бу бу 33 хокоммут ылларыгар ити регионнар двухуровневый системаны хаалларыхтарын хөп диэнде. Хахыһыра ити двухуровневый системаны хаалларда бу хокоммут ылынна ол ата 345 муниципальное образование бар бар болар. Ол ити көрөччү ыйпытын курдук городской поселениялар эмиэ хаалаллар, сельское поселениялар эмиэ хаалаллар. Ити промышленный куораттар диэтилэр диэһэп. Ити же куорат таһымыгар хаалаллар, оройуон оройуонугар хаалар, округ округар хаалар диye билиҥҥи туох толорйбат. Ити система организации местного самоуправления диэн термиҥҥэ киирэр, ити онунан хаалар. Инна куттал суох. Ити бу билигин ыллыбыт хокуоммут, ити биһиги двухуровневый системаҕа хааларбытын мэктиэлээн, кини илдьиритэн барытын хуруйан биэрдэ. Ити икки таһымнаах диэммит двухуровневая система диэммит уларыйа дииллэр ити хайдай махлар. Уларыйа да Икки икки таһымнаах двухуровневая система уже хокон бытынан биһэ киирдэ дии хахайлыгар. Ону Россия үрдүнэн туох 70 субъект биир таһымнаахха барда. 19 субъект буоллаҕына икки таһымнаахха барда. Ити буоллаҕына туох баар климатическай условияҕын, транспортнай условияҕын, төһө киэҥник тайаахытарбытын учуоттаан биһиги икки таһымнаах олохтоох халайыныыга бардыбыт. Онон холобура икки таһымнаах олохтоох халайыныы биһиги условиятыгар сөп түбэһэр буоллаҕына уларыйбат. Уларыйа суоҕа. Күһэйиэхтэрэ суоҕа да? Ол күһэйии суох буолла. Күһэйии суох. Төһөттөн субъект ол биир таһымынан барда. Ааманы вообще биир таһымынан баран испиттэрэ. Оннук этэ. Биир таһымынан. Ону буоллаҕына татаардар уонна саха сирдэрэ туохта турасаннар бугурду баран иһэн эмискэ олуйа тутаннар икки таһымнаах оҥорбуттара. Онно кыра сиикэйдэр бааллар ону өссө тупсарыахтара кэлин. Инньэ гынан ити биһиги икки улахан республика кыттыһаммыт икки таһымнаахха бардыбыт. Уоссанан да биһи үлэбитигэр эптиэ. Хокуон таарытыгар татаардары, башкирдары кытта тутуһан үлэлиэхпитин наада. Уонна договорные отношения төннүөхпүтүн наада. Национальная республика. Ол ити холобура закон недра мэһэйдээтэр диибин ди. Үлтүртүөххэ наада. Матвиенко эппитэ этэн тур били Тувин мунньаҕын председатель хаастаах киһи туруорсубута ди. Биһиги наар дотационнай курдук экономам промышленностьтан босхоло тураҕыт. Биһи 2 триллион 2 триллион солкуобай баайбытын хылайылаллар. Ол барыта Россия барытын туһатыгар барар. Оччо биһиэхэ эмиэ оннук же курдук бэсиэттээхтэр буолла. Ол инди недра хоккуонугар улахан киристаппытын өп Владимир Владимирович, эй Владимир Михайлович, билигин буллаҕына биһи дьоммутун эргэбити бу саҥа хокуону быһаарам иһиэххэ, бэйэтэ да бүтэрбит чугаһата, онон хайдах өйдүөхтээхпитий уонна саамай сүрүн тугу өйдүүрбүт То мин бастаан бу Макар Макарович эппит каадыр боппуруоһун өссө хос эргиллэн кэлэммин этиэм этэ. Бу сокуон саха норуотугар туһалаах. Биһи дьоммутугар сэргэбитигэр. Тоҕо диэтэххэ, биһиги үчүгэй сөптөөх үлэлиир кыахтаах кадрдары сөпкө аллараттан таһааран үлэлэтэн сайыннаран үүннэрэн промышленнай бөһүөлэктэргэ куораттарга районнарга ыытан ыытан үлэлэтэммит онно уже бэлэмнээх дьоннор баар буоллахтарына ити улахан өтөн киирэр иһэр промышленноска биһи олоҕустарыахпыт суох сүрдээх элбэх киһи кэлиэ Ити куттааһын иһин туох да буолбатах. Ити объективнай үгүс дьон көрө олороҕут. Үрдээх күүскэ балысханнык промышленность, транспорт, бу сир баайын хостооһун, атын даҕаны промышленность кэлиэҕэ. Бу манна биһиги бу ыччаттарбытын таһаараммыт ыытаммыт сөптөөхтүк таллараммыт үллэттэхпитинэ саха сирэ күүскэ хайдыга туһалаах буолуо. Онон саха норуота улахан көмүскэллээх буолары уонунан сылларга туһалыаҕа. Онон биһи мин махтанабын саха норуотун мындырыгар. Бу биһи ити эттибит дии. Үрдээх элбэх дьону кытта көрүстүбүт. Бу түөрт сыл устата. Ордук чуолаан бу быйыл сааскыттан федеральнай сокуон ылыллыаҕыттан бу олорор дьоннор бары олох ыкса үлэлэстибит. Ону дьоммут норуоппут өйдөөтө, ылынна. Уонна этэллэр, саамай сөпкө даҕаны эһиги хара маҥнайгыттан бу хайысханы тутуспут эбиккит уонна сокуоҥҥутун оннук чочуйан оҥорбуккут диэн ити этэллэр бити бэйэни хайҕанааһын буолбатах. Ити буоллаҕына дьоммут норуоппут өйдөөбүтүн тигэрдэ сатыыбын. Тоҕо маннык эрэ дьаһаннахпытына билигин ити бу урукку уже уурайахтаах омук курдук бэйэ-бэйэбитин кытта ытырса-ытырса киирсэ-киирсэ хайыта барар дьаммыт хаһан да хомоҕолоһуохпут суоҕа. Хаһан да сөптөөх дьоннору биһиги таһымҥа аҥардас нэһилиэгэр буолбатах. Тоҕо диэтэххэ биһиги дьоммут хомойуох иһин хороҕор сорох дьоммут нэһилиэктэрин быыкаайык нэһилиэктэрин эриһинэн били маннык токуйдуур буоллахпыт дии. Оттон онно уже нэһилиэк курдук статустаах итеппит Айхалым, Удачнайым, Чульман, Томмот эгин ааҕан бара туруохха сөп. Уоннан тыһыынча олохтоох. Өссө оннук бөһүөлэктэр бөҕө баар буолуохтара. Куораттар үөскүөхтэрэ. Вот. Олорго биһиги уже дьоммут билим дьонноох буолуохпут. Владимир Михайлович, ичэн ыйытыгар чопчулуур ыйытыы бар диэтилэр. Сабыныстах соххара истэн кэбиэххэ. Алло, эфирге таҕыстың үтүө кэһэнэ. Алло. Истэбит баһалыста ыйытыын берин кэбис. Алло, здороволорун. Здорово. Бу биһиэхэ республикатыгар икки таһымнаах былаас киирбитэ наһаа үчүгэй онтубутун хаалларбыппыт. Ол гынан баран да биир муһуок баара бу киһи бэйэтэ быһалыы куоластыыр бырааба быһыллаах. Инньэ дии санаабаккыт. Вопрос өйдөннө. Ону маннык таастар. Олох ити сыыһа өйдөбүл. Тоҕо эттэххэ биһиги син биир бары норуотунан нэһилиэкпит депутаттарын талыахпыт, улууспут депутаттарын талыахпыт, Ил Түмэн депутаттарын талыахпыт, Ил Дархаммытын талыахпыт, Госдуманы талыахпыт уонна Россия президент талыахпыт. Дьэ ол иһин дьэ билигин ити депутаттар диэҥҥэ нэһилиэк депутата диэн саамай нэһилиэнньэҕэ чугас киһи. Аама чугас кини. Этиххэ бу киһи хас биирдии түөлбэттэн талыллыбыт киһи. Ити бэйэбит сокуоммутугар эмиэ чопчулаатыбыт. Нэһилиэктэргэ саамай аччаабыта сэттэ депутат баар буолуохтаах. Онтон төһө баар улатын сөп. Эттеттен кырата уох дии. Хаама аччаабыта. Ол сүүстэн киһилээх нэһилиэккэ. Хэттеттен итэҕэс буолуохтаах. Онно биир туохта хаачча кэлэрбэтибит. Ол аата баар хэттэ киһилээх депутаттаның баар хэттон киһилээх депутат. Ону барытын нэһилиэк бэйэтэ быһаарар. Улууска эмиэ 15 депутаттан итэҕэс буолуохтаах. Ол аата улуус депутаттарын ахсаана онтон таһынан төһө баҕара буолуо. Ол эмиэ миэстэтэ быһаарыллар. Биһиги сокуонунан олох букатын хааччахтаабатыбыт. Онон буоллаҕына биһиги депутатскай корпуспут олох өссө күүһүрүөҕэ, кыаҕырыаҕа диибит. Оччоҕуна дьэ дьиҥнээх нэһилиэгэр үлэлиир баҕалаах нэһилиэгин интэриэһин көрөр улууһун интэриэһин көрөр депутаттарбыт ахсааннара эбиллиэ уонна кинилэр баар буолуохтара Үрэхтээһин үрэхтээһин өттүнэн эмиэ хааччах суох. Үрэхтээһин өттүнэн. Уонна ол профессиональнай игин диэн өттүн көрүҥ диэн баар. Мин буоллаҕына съезкэ бу курдук диэн турабын. Социальнай хайысхатын көрүҥ диэн. Аларгытыгар бу киһи төһө иҥсэлээх туһуохту, бэйэтигэр төһө охтубут туһуохту, төһө кумовствонан дьарыктанан туһуохту диэн ону баһаалыста устаапкыта килэргэ буоллар диэн этии оҥорбутум. Билин түмүктүөххэ, түмүктэн эттэхпитинэ, ол аата билигин тохсунньу маҥнайгы күнтэн сокуон олоххо киирэр. Үс ый иһигэр бу сокуон олоххо киирбитин кэннэ муниципалитеттар устааптарын ылар ылыахтаахтар диэн. Бу үс ый иһигэр. Онтон дьэ ити олоххо киирэн барар диэтибитти. Сөп, оннуттан уонна сылы быһа боломуочуйалар баһарылалар. Бүгүн кэлэн ыдьытаакытыгар махтанабыт. Биһи көрөөччүлэрбит өстө өйдөөбүттэр буолуо диэн биһиэрэнэбит. Үлэҕэ тиэстиилэри баҕарабыт, күндү дьоммут-сэргэбит. Кэлэн иһэр харгылаах хаҥа дьылын өссө төгүл ыытабыт уонна болҕойон көрбүкүтүгэр махтанабыт барыта этэҥҥэ эрэ буоллун. Махтал.